Lizzie Ogbede, Ekia Queen. Good morning, good morning, sweetheart. Izzy Ogbede, I dey come across your video this period, this period wey saga dey Facebook. I dey see the videos wey you dey do. The way wey you take dey talk say dem dey saga you on top of your pregnancy. Na so this one, na so that. Na so awa se me yoru. Iwa se gbe me yoru. Me, I no understand you. I no understand you at all. Because the way wey you take dey talk sometimes, me, I dey imagine whether you yourself, whether you dey pity yourself. So kind videos wey you dey do, wey I dey see, you wey be say you get belle, you no pity for yourself. Na people wey dey look you, na you say make dey pity for you, or people wey you dey talk to. Even when the saga concern you, when e no concern you, na so you just jump come out, come dey talk, come dey do over sabi. When you over sabi, then if dem come talk to you, you go come say you wan kill yourself. You come dey come out, come dey force yourself, dey talk. Even when you dey do the live video sef, I dey look you. You just dey force yourself, dey talk. You just dey inside bed, dey roll for inside bed. All your vein go just dey come out for your neck. Sometimes I go dey imagine, I say, ah, which kind person be this one? Ah, this girl no dey pity for herself. She no just dey pity for herself. Just come out, dey shout. Just dey shout, dey talk. The one wey concern her, the one wey no concern her. At the end, she go dey play victim. Who are you, Boruo? Era mene sule, era mene sule. Of you say, Ija, what pajaria? Na only you start am. Say they come from Muse. Uyo kan Boruo. Why ye Boruo? Ewe me. He no dey hear word for you. Since when you take get belle, no day wey you no take dey do saga, wey you no dey find trouble, you go dey do over sabi. You go just dey do over sabi, dey talk. Both the one wey dem for call you, both the one wey dem no for call you. Then they rule well, sule, yeah, verse well. Abi issue where, yeah, verse well. Ogo bo, ogo bo, pa wa tunu we. Iya dey go we go. Neno ogo bo, ogo bo. Era me ye, ije me leru. Ere no ma o emi, ere no ma o emi. My sister, we agbere yin wo. Gbere yin wo go to amu egbe. Gbere yin wo, e wo pajare. I know many people wey come from that house. I know many people wey come from that to say, they no dey rake as you dey rake. Unuje. Your own too much. You too dey get mouth. Just dey rake, dey rake. Eh? You always say you wan draw person go. I don't know where you say you wan draw and go. Ah, umu aria webo. When wa pani, iwa be see aria webo. Or iwa be see aria so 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 place. Where to egbe we? Eh? We me get to we ama. We to bu we no last ya be social media do awe. E saga we me get to we ama. We me get to we ama. Abu wo pajare. Ija. Awo bi apa ama. Awe to omo, omo so be ko. Awe to omo so be ko. Wo pajare. Eh? I don't understand that girl. So I just tire. Eh? I just tire. I don't understand that. I dey see her video. The thing dey annoy me. I go just dey look and say, ah, this girl, she no dey pity for herself. She dey look for money, oh. Buy baby things. Yeah, no be husband she marry. Why she go dey look for money when she want to buy baby things? Abi no be man give her the belle. No be man give you belle easy. When you dey look for baby things, I know say na money you dey find. I know. When you dey come out every now and then, you dey come out every now and then, just dey do video every day, every day. Yeah? Just dey stress yourself. I even see one video when you dey inside bed. The way wey you can't even be safe. For my mind, I say this girl no go off this video. Make you relax. You dey stress yourself. You dey stress the pregnancy. But at the end, you dey blame person wey sit down you. Say na she. If you no go first talk to them, they go talk to you. Iya go we go. Eh? I go we go. Even the man wey you even marry, he no suppose dey tell you, dey talk to you. The man wey you marry, If really that boy, if na real man, he suppose dey talk to you for tell you say make you enter house first. Make you first born. Say if you don born finish, you fit come back. Esaga ele easy. Because na you talk am say, "Ah, esaga by, how esaga by, no problem. Come, there's esaga by." But first born first. You hear me? First born. Before you come dey do the saga wey you wan do. Nobody stop you not to do saga. But born first. Before you come continue the saga. Yeah, dey pity for yourself. Dey pity for yourself. And ye borrow, iruo, uruo gbe. Uruo gbe. So that's how you dey look you. I say, "When I be kebere na ji. When I be kebere. Wa ye borrow, wo pa jare no kusere." Era o emi ve bonokpa. Iju e o emi ve bonokpa. Iya ke o emi, o ka ke ni ya carry we to ta ka advice we ne. They go advise you. If really, before they will, iya ke a o emi ni ya o. She is the one that married the man. I just tire. That one, dey obvious now. Na makemia. Where? No be today now. Fake life. No be today. You don tey wey we dey see that one. Say na she marry the man. That one na normal now. You no even dey see her. Even looking at her alone. Na once you take no. Just see her alone. Na once then you take say na she marry the man. 'Cause the man no get voice. The man no get voice for where Izzy dey. She go even dey there, dey stress herself. He go even dey call that one, say, "Bring water, bring this, bring that." I don't be say, na normal thing, sha. If you tell your husband, make he help you bring something, or maybe make he give you anything. Na normal thing. But, my sister, the way wey your own be, eh? Ah, I go well ni, my sister. Ah, me, I no dey call that one. In fact, all those ones na fake life. Fake life. You dey find money, all by all means. You dey find money. Ini go nene YouTube Buhari enwe na. Easy. Ini go. No ma gwe ya mudia ne. No bie ne. We bie ne he. Why, if you like, come, in fact, carry saga, dey use am take dey sleep. That one no be problem. But for now, be calming down. Easy. Be calming down. Easy, first go born first. Before you come live video, come dey do saga. I don first born, I know how e be. I know how e be when e be say belle don big finish like that. Suppose to dey take things easy. Dey take things easy because the more I dey see your video, the thing dey annoy me. I dey imagine. Una kwe me ra, una kwe me je. Una kwe me o no. O ma no we set we gwe gwa. A wa we ni o yere maybe only ma set we gwe gwa no very. Eh? The elderly one wey even dey the Facebook now. All una mommy dem. Wey suppose tell you say, "No, my pikin, wait first. First born before you start the saga." All those ones sef. Now they go even draw you enter. Say, "Edo dey by man agba ya abu." Mo una be group, gang. Eh? All that your gang, they no even reach to tell you. Say, "Easy, first wait first. First born." Oh. They just dey draw you, they put your head, they put for inside. Go come out, they do a how many hours video. Top of pregnancy. Then you dey blame who sit down in you. Say they no pity you, you get belle. This, if you dey talk that one, eh, that thing dey vex me, eh. Dey imagine say, "Ah, I no understand this girl." Eh? Now, wow. They take things easy, eh? Easy, Ogbede. I just want talk to you this morning. I no call her advice because you feel say, "Who be that one you want advise me?" I just want talk to you. If you no dey pity for yourself, don't expect me other people pity for you. Don't mind that. She don't know what she wants. I just tire. She don't know wetin she wants at all. She don't know wetin she wants. The thing dey, e dey surprise me. E surprise me when I see pregnant woman sit down. They use all strength, all her strength, they dey talk. Unu over sabi uwe ezi ore bungbe. Over sabi gbe. Ah! You just want do the over sabi. Just dey talk. Dey open all your mouth. Eh? Ini ayala dia we gbuwe. Abeg ini a. We are gwan. We ga yet we ya ya tenene. Eh? Dey stress the baby. Because of saga. I know say make you no do saga o. You fit do saga na normal thing. Una even dey entertain us. Really, even me, I dey like the saga. Una dey entertain us, eh? But fair go born first. If you don born finish, eh, do dey by am. Okay? If you don born finish, come. That's they don't like her, so they can't advise her. For where? They no go advise her. Eh, you know say they want make she still join them now. They want make she join the group of saga. Even the whole saga, to even start with, the first one wey she even do, I even dey look and say, ah, I no expect. I feel say maybe she go do one, make she just, maybe that first one, make she rest. For where? Egbe iwe we me. Every time e just dey come out, dey do the thing, dey do the thing. The one wey even concern her, the one wey no even concern her. Eh? She just dey come out, dey repeat the same, the thing. Dey do saga. At the same time, go say, "When I dey work o, I dey work o." When I when I be when I when I be. Eh? Which work you dey work? Una take the fake life wey you dey live. Fake life. Because of that, you want meet up. You want meet up. Dey find money by all means. Our way winner. Your husband no dey work. Abi no person give you the belle. Your husband no dey work. Na wow. When you take things easy with yourself, eh? Before ka we era visual ya wa mudi anu. Ya wa mudi we ka we take things easy ne. E ruo, e ruo, ruo gbe. Ruo we ni wa sunu me. Ruo gbe. Ado laja live video do aruo. Eri no pa, eri no pa. Use kere, eri eri yen wona, eri yen wona, eri yen si we bolua. Na today, no be today, eh? Na ke beke ari yeke. No be, eh? Ma, we don, ami eni gbera ne. Aka mi eni gbera ne, na wa do live video na. Ma ka mi eni gbera ne. Awo ruwe, oruo ne, no ma hien ni. Ma mi o gbera ne. So no be to, that's why if I just dey see some of una, they make mouth. Just dey make mouth for live video, I just dey laugh. Ami eni gbera ne, my sister. Take things easy with yourself. The way you dey come out every now and then, dey do saga is getting out of hand. If anybody no tell you, I go tell you. I know say your family, they no fit still tell you. Maybe they dey tell you, maybe you no listen. Because over sabi we easy. Ah, no be here o. Amebo. Wasabu we. And if na mati we jini. If any we na fi ogo. If any we na fi ogo. Okay, oh, my people. Na wetin I just get to talk, to tell her. Okay now. Una bye bye o. Una ciao. Easy ogbede. We Kyle, I say some talk. Abi, who down you all? Take your time, okay? Bye bye.